Vutumbuluxi bya xiyimo xa le henhla lebyi nga kona la ka ngwenya leyi. Ya, President Mayengani u yi vhakacherile. A vulavuli President Mayengani, avuxeni Mthondolovhani. Ahe ni ku Jese khona do you still remember? Ni ku na wa hembe do you still remember? Ingoma xexo, ingoma. Do you still remember? I na Rose do you still remember? He Mthondolovhani, do you still remember mara na? I still remember. Ixiyane. Ngoma leyiwani kasi yi huma rini kasi kumbe a yi se huma? Yi kona. Yi le ka album ya Prince Rhangani ne? Yes, yi le ka album ya Prince Rhangani. Ah, now I remember. Oh yeah, now you remember. Na na ku twa bra mina. No, ya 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 Ben Mayengani yi ta huma hi 4 to 5 ta ta October. Salela 25 days. Sesikhona yi tlhela ni vito ni nga teka leya ni nga yi thya ku Mahlasela or ni yi thya ku Malwela. Malwela Malwela ri twala kahle ma. Ah, Malwela ne. Ai, Mahlasela. Mahlasela. A ku Mahlasela. A ku Mahlasela. Mahlasela. Ya, ya hlasela. Mara a wena. A hi swi wisa Mthondolovhani, muse humesa yin'wani. A ku wisiwi, hi ta wisa matilweni. Ebeni vayekani ku endleka yini mara la loko va ku buka leni ni tshemba le u tolovele ngopfu i home ground manje ndhawu liyani ka Phalaphala Heritage Royal Festival hi ndlela a hi le kaya. A hi le kaya leni kahle kahle hi le kaya since yi sungurile Heritage Festival ni attended ti-event letiya hinkwato. Event event liya yi well organized i hayi ku i yin'wani ya ti-event leti ti talaka ngopfu la Limpopo. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yo ka yi nga tluli fill up Giyani Stadium. A ni swi tivi a ni swa ku hi nge chayi hi nge chayi a hi nga swi twanga. Mara loko u fika lahani vhele va va and loko ku ri kaya handle ka ha onha ka ha onhaka loko se mi yima xitejini Mayengani. Se kona ku tshama ku onhekile ni tshama nga ni phakiwa timali loko twana ku mani. mina ku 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 ka xizeze xin'wanyani he na mina a cinca na mina a ka a ka ha ri yena Benny Mayengani luya na mina ni ti tivaka ni ri xona. Loko ni fika se khoni ka cinca xiyimo xa cinca na tinqambi ti khoma tikhamera. Twana xi zenya Mayengani zenya Mayengani ti khoma tikhamera yes yes. Se mali liya loko va ku phaka hi mfo u endla yini yo? Mali liya va ni phakaku i a ni tivi ni nga ni nga swi vulavula A yi tirhiseki ne? No, mali liya va ni phakaku i ni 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 khala ni nyika mhana mina i ni nyika papa mina ni nyiketa vana va buti wa mina loyi a nga a nga xi emisaveni. Special for sweswo. No, no, precis. Ai na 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 mi swi twala yi ta phakiwa ngopfu se kutani. Ya, ne. Ya i i ni ni yisa a kusuhi na vanhu lava a va ri close na timbilu ta Na ku twa, na ku twa mfethu. Yeah. na vanhu lava nga close na timbilu ta mina because vanhu lava nyikaka mali liya Swi huma mbilwini. leswi ni swi endlaku swi va swi huma mbilwini na vona ni ni le kusuhi na timbilu ta vona. And hemfo President Mangani wa vulavula. Awa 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 hayi swa tika loko u za u sungula risimu nghoma yin'wana na yin'wana va yimbelela na wena. Yes, nghoma yin'wana na yin'wana loko ni yi performa a ni performa vutomi i buku ya Ntsako na Mangani. Nghoma yin'wana na yin'wana leyi ni yi performaka ya mina yi yi na sing along. I I remember loko hi endla album ya Phuza ni Famba. Oh, you still remember ne? Yes, I still remember. Na na Malambana. Yeah. Ni byela Hlavu loko hi nga ndli album hi seta standard. Lembe leri a ni ndlangi album ni sete standard. Yeah. Again. Ya yi le kuteni B45. Sweswi a hi fanele ni cina ya ya Prince Rhangani. Makete lowu remember ku u revolve around Benny Mayengani makete wa Xichangani. So ni make sure ku ni va creative ni Ni ta na swilo swintshwa every day sesikoni timelodi tintshwa, mayimbelelo lamantshwa. A ni ni make sure ku va na swilo swintshwa ka album ya mina, hambi swo va swi nga talangi, mara ku ta na swilo swintshwa. President Mayengani wa vulavula. President Khensini mfethu, make sure mfethu, ene u nga rivali ku still remember ne. Ni byela botcat va ni fonela.